Vamos a dar 3 aplausos. 1, 2, 3. Vamos a dar 5. 1, 2, 3. Se escucha y se interpreta que es el graznido de un ave y se dice que es el canto del quetzal. Es la interpretación. Al final de cuentas, este espacio fue más para tener aglomerada gente y quizá tener un orador aquí se juntó gente, se hablaba, discurso político, presentación, un discurso político, religioso, fue algo ceremonial. Por ello, patio de la acústica, patio de los altares, lo que les decía, el altar de mármol que pesa 7 toneladas. Ese es uno de los altares. Fue encontrado en trozos, fracturado, el muro que lo sostiene es nuevo. La cabeza, el que está más a la izquierda, la cabeza la asocian a una deidad, un dios al cual se tuvo que haber dirigido posiblemente uno de los templos llamado Chicolnahuilquiahuil. O hay quien interpreta que posiblemente es una influencia olmeca.